махуэ экзаменыр 9 класс зыухари, 10 зыухари, псори дыфӏэкӏри плантам дыдэту директор школы къыдэджар. 10 старшеклассники фыгъэщӏыхьа классым жери. Псори дыдэгъусу дыгъэщӏыхьэри яужьым иту районный военкоматыр нэщӏыхьар офицерист хъууэ. Комиссар Касперов жери, старший лейтенант, занщӏу жиӏар: ребята, иджысту наборышхуэ щыӏэщ. Военный училищем авиационный, пехотный, артиллерийский и тому подобный. Желание фиуситма заявление кафтхи. Физаритеру лихасит. Лихасит на узм воинские звания кафашнура, каражи митам фугонура пешслажанус. Ратита занбжаху шитохорт. Карма Мухаммад, Хукун Мухаммад сажаза. Двакум с летчику деджану авиационно. Схатаджи по авиационной училище летчику деджану там. Летчику еджану 10 класс хазухара, 9 шавухари. Я вам советую жить артиллерийские училища в Угуа. Nach Zanach Tamam nach Hafar артиллерист-тараж, топор врагону и так далее. Но сейчас сумме заявления 23 июня махом псадизм сахатипхом сахатипсом фрихатлу фнакуй физерикону документар фаттинст дана рогум нафагум физерисен автобусом физеритес хано требовани фаттинжи фуквану шари. Арати забырчижа сианри сиатри шатагм Ростов сианам ятер операция сну яшао си дедушкам ра бабушкам ра тешари казаз повестка завцезари лейтенант Табешсен призывать фачерхм заявление в там фукори повестка фухуехм жери Касперов жери. Тебе жалко, что ли? Слава чери. В общем, повестка ты схагожа. Сафудини напшрилас бгъущӏрэ ирэ хъуами, нобэ хуэдэу ещӏэж и адэшхуэм къыжриӏауэ щыта псалъэ ӏущхэр, абы и ущие купщӏафӏэхэр икӏи нэхъыжьыфӏым и уэсятыр игъэзэщӏауэ къелъытэ абы. Си адэшхуэр хьэжыт зэкӏэри хьэжыжари. Дэнэ къасхуеджэр къасхуэнкӏэ удэщыӏар хьэу пхуэдэу ща дедушка зал армэм сашэ. Ау армэм дауэ ущӏалэ ини балигъ ухъуа си анэшхуэм жери къэралым къыщӏэну къыседжэкӏэ балигъ хъуащ. Сыт нтӏэ апхуэдэу щыхъуакӏэ сэ хьэмещӏэ дзэ хуэзэжын, дзэ хуэмызэжын уэсят апхуэсщӏыну. Тӏысым дэжери сытӏысри. Ну, къыжиӏащ диным хуэлэжьэну иджысту къезэгъыркъым туда. Ауэ щымыгъупщэ жиӏащ Алыхьымдэ къызэригъэщӏари зригъэлъэжынури ар къригъэкӏуэкӏащ. Абы нэмыщӏкӏэ жиӏащ ди лъэпкъыр, адыгэ лъэпкъыр псори зауэлъхьэщ жиӏащ. Къикӏуэт яӏэкъым. Шымкӏи ӏэзу, итӏанэ лъэсу, зауэфу ӏэщэфащу щыӏухъуэр дэгъэдахыу зрагъэпэщ. Я лъэпкъыр, ди лъэпкъыр яхъумэжыфри сымэтри къызжиӏакъым, жумыӏэу къикӏуэт хъунукъым. Ди напэр томых, адыгэлӏ ухъун хуейщи, адыгэлӏ къэралым и дзэм узэрыхэтын хуейм утхэтын хуейщи къызжиӏакъым жумыӏэ. Абы нэмыщӏкӏэ жиӏащ
гъуэгум утету жиӏащ зыпӏыугу гъуэгум и бгъум дей мо амбату жиӏащ дыщэрэ дыжьынрэ налкъут налмысрэ зыхэлъу амбату щылъу щыту зебгъэзыхыу зы мэскъал къыумыщту блэкӏыф мис абы щыгъуэцӏыхуу щыгъуащ. Хьэждадэ сыт абы зыми симыхъумэ кӏэремысын. Щӏалэ жиӏащ. Ахэр дыжьынри дыщэри налкъут мэсри жыжьэӏейуэ щӏымыщӏэлъ щыщӏагъым. Ар къыщӏэпхын папщӏэкӏэ пщӏэнтӏэпс ӏэджи икӏутын хуейщ. Уэ зыри пщӏакъым, уи ӏуэху хэлъкъым, къозэгъынукъым, ууейкъым. Значит, уи ӏуэху хэлъкъыми, еплъи блэкӏи мис абы щыгъуэцӏыхуу щыгъуащ жери. Ар уэ сету седэшхуэм къызжиӏа. Июным и тӏощӏрэ тӏум пщэдджыжьым зэхэсхауэ щыта псалъэ шынагъуэхэр нобэ хуэдэу си тхьэкӏумэмитӏ жеӏэ Сэфудин. Зауэр къэхъеящ. Гитлер къыттеуащ си щӏалэ цӏыкӏу къэтэдж жиӏэу, си анэм шхыӏэну къызэрыстридзауэ щытар нобэ хуэдэу си нэгу щӏэтщ жиӏэурэ и нэпсхэр щӏелъэщӏыкӏ зауэ бзаджэм и ӏэуз шынагъуэхэр зи нэгу щӏэкӏа дадэ ӏумахуэм. Июным и тӏощӏрэ етӏуанэ пщэдджыжьым си анэ ныщӏыхьэри шыӏэныр къыстеджри къэтэдж Гитлер нэф къыттеуащ, зауэ къэхъеяу жаӏэри. Арати сыкъыслъэтри сыт къэхъуар? Алыхь жиӏащ, зы къэмынэпӏ цӏыхухъуар зыхуашэсым зауэр къэхъеяс Гитлер къыттеуащ къэралым. Арати къэтэджри шей тӏэкӏу дефэри псори щӏалэгъуалэ правлением дежэхащ. Абы митингушхуэ щӏауэ зыхэту. В общем, зауэр къыщӏидзат. Арати митингым дыщыӏащ, пщэдджыжьым щӏалэщри дехуэзэри алтмакъ цӏыкӏу зэрызихэр къыдатащ. Джэдгъэжьат, лэкъум, хьэлыуэти сыти. Ар итӏанэ игъащӏэм ямыхабзэу си адэм и къуэшым. В общем, туманитху къызэтат. Абы щыгъуэ ар ахъшэшхуэ щытат. Туманитхур зыгуэр къыщӏэкӏыу дажи жэмыщӏэ къэпщэхуфыну жаӏат. Сытми ди анэм сэ сынэкӏуэнщ, уэлэри унэмыкӏуэну, унщӏэкӏуэн щыӏэкъым жери, си адэм и шыпхъу Айшэт мыгъуэм сэ сшэнщ жери, си адэм и шыпхъум ситигъусэу накӏуэри. Колхозым полуторку автомашини теати, ари мобилизоват тежати, абам дису малка нас тгаши, малка де автобусом дидес ари Пятигорск дигуаз. Пятигорск электричкам дисри минвод насри. Минвод дегуам генералы, полковники, капитаны, в общем, я семья, я госу касам милициям зри уамгъэӏу, гражданскэр уамгъэӏу. Дэщи зэхэстав ди алтмакъ цӏыкӏу ищызгъэлъауэ. Милиционер гуэр къыбгъэдыхьэри, ну пацаны шагом отсюда. Почему отсюда? Мы тоже. Как тоже? Арати Дмитрий, когда военкоматом где-то искрепли. Да, авшес шари. Много быстро же ты уйшешь кассовым бам кайчари. Билет датри 23 июнь где-то саати хамде поезден дите сари. Захамна исухар военного джа истагам. Июньми тосрэ планамахум пшэдджыжьым сахатишым Ростов наса. Сэфудин зэрыжиӏэжымкӏэ минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ зыгъэ, плӏыщӏрэ тӏугъэхэр псом нэхърэ нэхъ хьэлъэу щытащ. Сыту жыпӏэмэ, ӏэщыфащэхэр яхурикъуртэкъым. Уеплъэмэ, топышэхэр, фочышэхэр хуэсакъыпу зэгъэзэхуэн хуейт. Лейуэ зышызакъи бгъэкӏуэдыну хуиттэкъым. Ауэ щыхъукӏи, бийм и къару фӏыцӏэхэри зытебгъакӏуэ хъунутэкъым.
Ауэ минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ щыгъэм ӏуэхум нэхъ зихъуэжащ, ди дзэхэр ӏэщыфэщэкӏэ къызэщӏэузыдащ. Юным и плъым мин тӏощӏрэ мин и плӏрэ топ хъумыр сыхьэтитӏкӏэ немцыр къебгъэрыкӏуэну и солдаты, и машины, и танки все хьэзыр защӏауэ щытти, мис абы дыхэуа командир батареи Асаташвили Алексей, командир батареи рациекӏэ къызэпсэлъа Бахов, тебя командир полка Коконча срочно автомашину дёрчетир къащти штаб полка. Сыт къэхъуар сыт сщӏэркъым жиӏэр къэхъуари сщӏэркъым. Сэ си тӏысхьэри штабым сынэсри командир полка щыӏэтэкъым. Начальник штаба Агафонов, майор, зэщӏыхьыр тхылъымпӏэ къызет выписку из приказа. Старший лейтенант Бахов, выназначенный командир батарею, станция Прохоровка, пишет, батарейный командир смертельно ранен и эвакуирован, батарея назначит вожа. Жэщ хъуамэ дыпсэуну нэху дыкъекӏыну зэи дыгугъэртэкъым. Нэху щамэ, апхуэдапсэу дыпсэууэ жэщ хъуну дыгугъэххэртэкъым. Мис иджыпсту даукӏынущи, дамыут щӏыкӏэ, тхузэфӏэкӏри, тхузэфӏэмыкӏри псори тщӏэн хуейуэ аращ, бийм и къару фӏыцӏэм хэдгъэщӏын папщӏэ жытӏэу, апхуэдэу фӏэкӏа зы махуи зы дакъикъи дыпсэуакъым, жеӏэ Сафутин. Дауи хэку зауэшхуэм щӏидзэу, ар иухыхукӏэ хэтахэм гузэвэгъуэу я нэгу щӏэкӏа псори псалъэ къудейкӏэ къыпхуэмыӏуэтэным хуэдизщ. Мис апхуэдэ псэ зыплъхьэпӏэхэм ящыщ зыщ псалъэм и хьэтыркӏэ къебгъэрыкӏуа фашист зэрыпхъуакӏуэхэм я танкхэу миным щӏигъум Сафутин и полкыр пэщӏэувауэ зэрыщтар. Ребята, сэ иджысту насчитать къэзбжащ. Щиблрэ пщӏейрэ танк мэхъу зэлъэгъуар. Ауэ сымылъагъуу мэхъу. Танкыр куэдкӏэ нэхъыбэщ. Мы иджысту къызэӏуэхыну зауэм дыкъелыну никэ шанс диӏэкъым. Яру считайте, мы ди последний, иужрей полк. А без хача се предлагат физос. Танкер قبل خونجا مترسيس سنقو خونجا ديوانوغم غناغ خو تيمخو بلامجين شحاجة شامبلات شمو ناخو دو تانكر تفرقوتا ورس ناخذ توسط تبوداتوي زي وناتر запомнился Ковров жари, москвич-то, мой канапушками такими, хапсашей, комбат. Вовы оху зафагач, мы бде доученугум будем стоять последний до хунчата шатанус. Қиқуатти ағым, умгузава. Нтазаса команда нас зрителя вхнугум. Баштикум си платок, белый платочек фасануси, а платок қиздихвуквунча топ вахнугум. Без моей команды. Вот дезекуруаш. Мис апхуэдэу ди дзэплъыжьхэм я танкхэу миныр къагъэувэри нэмыцэ зэрыпхъуакӏуэхэм я танкхэр зэтракъутащ. Бийм идзэми къанэ щымыӏэу хагъэщӏащ, къана тӏэкӏур япӏэщӏэкӏыу икӏуэтыжахэщ. Ауэрэ багъыр зыхэт полкыр Днепр ӏуфэм нэсащ.
псым зэпрыкӏын хуейщ, арщхьэкӏэ зыӏэмали щыӏэкъым. Ӏэпцӏанэ лъэпцӏанэхэщ, лъэсу зыпырыкӏыфыххэнукъым. Мис апхуэдэу ящӏэнур ямыщӏэу гузавэу псы ӏуфэм здэӏутым къабгъэдыхьащ Украин лӏыжь гуп. Деж щхьэ фызэхэт? Сыт зи ӏуэху зефхуэр? Жаӏэу къыщеупщӏхэм жаӏащ ӏуэхур зыӏутыр, псым зыпрыкӏыу бийм япэщӏэувэн зэрыхуейр, зэрызыпрыкӏын ӏэмал гуэри зэрамыгъуэтыр. Апхуэдэу щыхъум зы лӏыжьыр къэпсалъэри жиӏащ: «Модэ щыт пхъэкӏэ щӏэунэшхуэр флъагъурэ?» «АтӀэ долъагъу», жаӏэу жэуап щатым къажриӏащ: «АтӀэ ар сэ си унэращи, фызот, зэпкърыфхи псым фызэрытехьэн кхъуафэжьей фщӏы», жери. Мис а ӏэмал телъыджэр къагъэсэбэпри Днепр зэпрыкӏауэ щытащ Сэфудин зи пашыдзэ гупыр. Днепрым зэпрыкӏа, абы Мысыр плацдармыр къызэрыдубыдам щхьэкӏэ, итӏанэ плацдармыр нэхъ ин зауэм абы зэрыхэтам щхьэкӏэ, абы дыкъикӏри, плацдармым дыкъикӏри 6 ноября 43 года город Киев освободит щӏауэ щыта. Абы къом зэрыхэтам щхьэкӏэ ди полкым переименовать ящӏауэ щыта. 316-й гвардейский Киевский истребительно-противотанковый артиллерийский полк. Сэ досрочно звание капитан къысфащӏауэ щыта и наградили орденом Отечественной войны первой степени. За эпизод на Щегуров где-то в марте приблизительно Махвостухче Дейваж, город Луцк, Западная Украина. В общем, освободить город от Бдыжи, на Мацардатхуаюзе, командир полка с решением Качижила Божий, подполковник Корозин, очень грамотный офицер, настоящий вояка. За шестерых командир батареи. Ребята, мафуть фотота связь с драпсехуну. Псадизм дратаджи затаз да такого командира первого огневого взвода ЖСА. Я кой батареи построиться рукумде сенсаджинжи хазрхуаюся приказом захуйчен. Ну хорошо, жери квас. В общем, дозраб стачаем на джхажи комбат пошли батареи построены. Строить рувар. Строим сабатахари салам ясхан батареи. Сыплари шугур строим с бахмутаха. Сыплари медуем тетижим шеру обисал. За классом дыхасту дейчу. Товарищ сержант, я говорю, подойдите ко мне, шум. Собственно, мой, я что ли? Я говорю, да, ты. Зрежем какой-то шипы казбатахари. Описал, салам алейкум, я пляга. Сыбхори казбим, потому шум кайвахыр. Тану кайджа, вали агар махаблас кайджа. За классом дыхасту дейчу, син бзаусалас. Ухваза. Зауэ щымыӏэжу нэху дыкъыщеджа махуэр зей щыгъупщэнукъым, жеӏэ Сэфудин. Маем ящэнэ махуэм Берлин дгъэуши где-то сыхьэтыр бгъум ехьэлӏэу приказ бригадам къратар. Срочно Прага, чехословацкой столица Тастихуам, восстание къаӏэтащи, фи бригаду срочно на Прагу помочь прожанам освободить от немцев. Мисапатыкури, Прагу освободили. Да. А понамыша немецкая группировка шла, несколько дивизий, яхуйтер советской армии сдавать плен за жену. Америкам сдавать ясну, я ужиты, получили приказ. Фача жаха,
Кавухурей и этот плен, все. А ради не только наша бригада, там несколько дивизий советских. Дохурти догнаться, когда хурехли 45-й годом, 14 мая, кухам ашар дохватила, а вот и заварюха. У вашего ребенка ограниченные возможности здоровья и неограниченные творческие способности? Тогда мы ждем вас в телецентре каждую среду с детскими рисунками и поделками. Будем рады видеть в мультистудии «Добрая среда» талантливых детей с ограничениями по здоровью. Ирина, 50 лет, без вредных привычек, преподаю в ВУЗе, познакомлюсь с интеллигентным, тонким, только серьезные отношения. Господи, что я делаю? Премьера на канале «Россия». Ира, здравствуй. Ты ко мне переедешь или я к тебе? Продадим квартиры, купим домик. Новая жизнь. Как? Вы не единственная потерпевшая. Ну что, найдем гада? Да. Удачно. За счастье. Дай им Бог здоровья и счастья, чтобы было у вас.